Вай Галанчожский район даьхкина. Эккха. Дала пурба. Оьшучу чохь регистрация еш ду. Машалла. Обзор хӀуман. Иштта хьала вовчу. Вай мича яги, хьа, иштта аьрка боху де долуш иза. Я чо машин, я аш дика вало халкъа важа. Шериф, муха хета? Да, муха. Я хочет. Иншаллах. Хьачи ниет да. И догӀа хьахалге бу, и догӀа. Хьахалге. Се кхочуг дуй те шуй? Ер машен Арменера ялийна. Всё зависит от вашего желания. Желание очень большое. Шарип, хьажа. Иштта, и дӀадуьйш дукъ гой. Иштта буьйт, и до, иштта, и до тӀе пеш ю, ачча, кари иш ю, ачча галанча жу. Никари хӀинца. И до ирлам гой. Цу нист и ачу вач, 3 километр нист никари ю. Да, да. Яра, иштта сия, и мемет герцин, хьагуша, я котловину, кхуна, хьалхарнаш, сихьарнаш олуш хила цара. Дехьа хьайгӀан меттиг яц, догӀуш акхаш иза дехьарнаш, цунах в современном языке баккхийчу наха второй наш олура цунах уже. Второй наш, первый наш олу иштта. Иштта, короче, миллион хоза ясира. ТӀехьачу марха лоцу даха бибира. Сурт вайн доккха дума. Вай, Голландия чу деш ду. Доги хьабуш Ӏам ду. Доги Ӏам хьажало. До барзан. Сахар ю. Сахар ю дагар. Погода иштта ю. Лу да мегаш ду. Так, догӀам илла-билла да мегаш ду. ХӀу хьалдогӀуш ду бац, тӀаккха да мула, кӀентий йолдолу дага бац. Ох, бухза. Погода яц, да. Да, хьалуш на туриста вац. Обычно шашлык юуш беш хаза. Хьажа хьаца. ХӀаьта дехьа муха дерг шу, хӀокхучу. Алхьамдулиллах. Дехьа. Мер моччо, юрт ю, гала юрт ю. Кхуза хьакхочуш ду хой. ЧӀогӀа хаза доьлхуш ду, машааллах. ТӀедогӀуш догӀа дац пока что. хьо верг. Кхеритира олуш. Юрт ю, яккха юрт ю, яхьа. Йоге хьагуш. Зингал ю. Зингал дӀакхача цхьана хилийш бици ю. А во, до бици а гучаьлла. Бици а гучаьлла. Кхерити чӀогӀа хаза йоьттина гӀалмаш цига. Дос селик а. Бици ю. Жамил хаза гӀалмаш худа. Машааллах, машааллах. Дога. Зингал ю. Кхерити къайлал. А хӀун ала дара сан подписчикашка? Подписчикашка. Ассаламу алейкум. Вай меттиг, чӀогӀа хаза меттиг ю дара ас. Вай аьккха ду, я бици йолуш меттиг йора. О, ба беш по некъ кхаьчна, цхьанна хьакхаьчна дац хӀинца. Иштта жима чу хьала лоти, шен дай баьхна метти. Парк тух, мичча гӀой, аьккха гӀой, галанчӀаш гӀой, ведучи, тазбичи, хой, шайга вой юхар. Иштта хаза меттиг ши Мурад хьошалгӀа ву вай. Да. ГӀали хӀуми специалист вац со, Мурад. Просто дӀагойту гикъасе. Хаза мох чу хӀума а ца хьийкъаш. Мох чу а ца хьийкъаш, хаза поппар хьаькхина. ХӀуги яра. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ. ДӀабохийна ца Ӏаш, я хӀусамаш яга. Ягина. ХӀаца кхуза оццул кху ахчу иштта йиссина пайдана хӀума яа ма яц. Яра а йи, ахтиг кхул ах вовг чу а йи. Цхьаъ. Не, асум хӀу яйта, целый хӀума яц йиссина. Образец. Охази. Иштта жим дика хьакъаьстиг волчу агӀор. Гайта вал со. Иштта юккъе бӀогӀам бакъ иштта хьабехьаш. Вай зингал кхаьчна хӀинца. Зингал. Хьо Ӏуьйранна барт аьлча, дуьйладелла, хьо гуйче хан аьлла, меттигий, цигара делкъан шийтта аьлча, бац. Да, да, машаалла. Хьажа, цу тӀе гӀолла дӀадоьлхуш дара. Ца аш чу гӀолла догӀуш, барт хьаразза вита ца дина, ца хьуьйта ца ховшана. Зингал кхаьчна вай. Хьо чу Ӏалаш яра зингалли. Яра кху новкъа хьалавогӀуш, кхоалгӀа юрте. Акхчуьра. Кай бу-кх иза Ӏийнаш, чу гӀо баш. Иштта меттиге, хаза меттиге. Дала беркате йойла. Вай, сели тӀукъ тӀе хьалдоьлху вай, Хаважа. О, Хаважа, до, тишле ю хьагуш. Тишле ю. Вовг ю. Сия хьеге ю. 60 ю хьагуш. И до де аьккха юй. Хаважи, и до хьеге гойн лакха йолу. Вай тухойн даьхкача вообще гуш яцара иза къу долуш. И до лакха дадагаш. Эчка берча ду. Аш. Иштта спокойно. Салам алейкум. Энти. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Машен новкъа хьакхаьчча. Дальше. Кху меттехь некъ кхачало, кхидӀа гӀаш дог ду тхо, Дала мукъ лахь. ГӀаш мица дан тхо доьлхуш, дога гена хьабохуш бу. ХӀинца некъ боцучу хенахь, дога дӀайоьдуш, Шира некъа тача ю. Вай дайле лараш ю. Цигаш дӀавога ду-кх вай. Хаважи, хьо я меттиг шоьша ву. А тхуна некъ хьагайта беза. Шерип ву, шен подписчикашна гӀайгӀа беш.